အဲ့တော့တရားဟောပြီဆိုတော့တရားဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတရားနာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်အချိန်ပေးရအောင်အစအလယ်ဆုံးအစဟရဖို့အတွက်အချိန်ပေးမှအစနဲ့အလယ်နဲ့အဆုံးနဲ့ဆက်ဆက်လို့ရတာအခုတော့ရတဲ့အချိန်လေးမှာဦးဇင်းကတူတူတောင်းတောင်းနဲ့လိုရင်းလေးနဲ့ပြေးတက်နဲ့အံကြအောင်နော်ဟောမှဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တရားကောင်းစဉ်ရတော့ဘိမှန်အောင်မှနိဗ္ဗာန်ရောက်ပါစေ။ဘာတရားလဲ။ဘိမှန်အောင်မှနိဗ္ဗာန်ရောက်ပါစေဆိုတဲ့တရား။အဲ့ဒီတရားလေးကိုရှင်းမင်းဖို့ဦးဇင်းရွေးချယ်လိုက်ပါတယ်။အခုလိုလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာနတ်ဘုံဓမြခန္ဓာထေဝါလာတဲ့ကြီးမားတဲ့အဆောက်အဦကိုဘိမှန်လို့ခေါ်တာ။ဒီဘိမှန်ကဘယ်လိုအတွက်ဆောက်တာလဲလို့မင်းဦးဇင်းအတွက်ဆောက်တာလည်းမဟုတ်ပါဘူး။ကိုယ်စင်းတို့ဒီဘိမှန်ကြီးနဲ့ဝင်ပြီးတော့ဘောလုံးကစားလို့လည်းမရောချင်းခတ်လို့လည်းမရောဘောလူရောဖို့လည်းမဟုတ်ဘူးတဲ့ဘူတော်ငါးစားဖို့လည်းမဟုတ်ပါဘူးတဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းနေကိုကျင့်မဲ့ယောဂီတွေအတွက်နေရာပြဖို့အတွက်ဘိမှန်ကြီးသဖွယ်ဓမ္မယုံကြီးဆောက်လုပ်ထားတာပါဟောဒီဓမ္မယုံအလူရှင်တွေကိုလည်းကျွတ်တို့ဗျာရေးသားကြီးဖွင့်ပြီးတော့ဘိမှန်အကြီးကြီးတော့လုပ်ပေးပါအဲ့လိုလည်းမတောင်းခံပါဘူးအလူရှင်တွေကလည်းရှင်းထားတဲ့ယောဂီတွေဆိုတော့သာသနာပြုတဲ့နေရာမှာလိုအပ်တဲ့ပြည့်စုံသောဟာပစ္စည်းလေးပါမှာဒဂါရမတွေကစောက်ချောင်းမှရတာဥစဉ်တော့ပါဇက်ပဲရအဲ့တော့ကာယနဲ့ဒဏနဲ့ကဒဂါရမတွေကထောက်ပံ့မှရအဲ့တော့ရည်ရွယ်ချက်ကဘာရည်ရွယ်ချက်လဲဆိုတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းတွေကိုဒီဘိမှန်ကြီးထဲမှာဒီဓမ္မယုံကြီးကိုအမိပြုပြီးတော့ကျင့်နိုင်ကြပါစေလူမဲ့တမ်းမဲ့ဥပ္ပဒရင်တိဆောင်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဒီနေရာမှာအမိပြုပြီးတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေတိုးပွားနိုင်ကြပါသည်။သာသနာပြုတဲ့သံဃာတော်တွေကလည်းဒီဘိမှန်ကြီးကိုအမိပြုပြီးတော့တရားဓမ္မတွေကိုကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေပရိယပရိပတ်တွေသင်ကြားဟောကြားနိုင်ပါစီဆိုတဲ့ဒီရည်ရွယ်ချက်ကိုပန်းနိုင်ထားပြီးတော့လူကြတာပါ။ဦးဇင်းတို့လည်းမပိုင်ပါဘူး။ပိုင်နေဆိုတာလည်းမဟုတ်ပါဘူးတဲ့။ခေတ္တခဏတော့ဆိုင်ရအဲ့တော့အလူရှင်တွေကရည်ရွယ်ချက်ကဒီဘိမှန်ကိုအမိပြုပြီးတော့တရားအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတရားအထုတ်နေရင်းနဲ့လေမှုတွေထန်လာမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလေတံကိုကာဝယ်လိုက်တာအဲ့ဒီလေတံကိုကာဝယ်လိုက်လို့ရှိရင်တရားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကရှေ့ဆက်ပြီးတရားထုတ်နိုင်မယ်အကယ်၍မိုးတွေလေတွေတိုက်ခတ်နေလို့ကာဝယ်မှုမရှိဘူးဆိုရင်တရားအထုတ်တာပြတ်သွားရောတရားအထုတ်တာပြည့်တယ်ဆိုတာနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအလုတ်ပြည့်စည်သွားခြင်းပဲအခုတော့အကာအကွယ်တွေပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်လေမိုးတွေဘလောက်ထန်ထန်နှင်းတွေဘလောက်ကြာကြာမိုးတွေဘလောက်ရွာရွာထိုဥဒုဘေးမှလွတ်ဖို့အတွက်ကာကွယ်ပြီးထိုကာကွယ်ပြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စေတနာနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းကိုကျင့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့သရဆန္ဒအာရိအကြောင်းနှစ်ခုမောင်းစုလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဖြေကတော့နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့အဖြေထွက်ပါတယ်ကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းနိဗ္ဗာန်ရောက်ခြင်းလို့ကျင့်တာလှူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းနိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ယူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုအထောက်ပံ့ပေးခြင်းအပြင်ငါတို့လည်းနိဗ္ဗာန်ရောက်တော့မှာပဲဆိုတဲ့သရာယုံကြည်ချက်နဲ့နော်လှူဒန်းကြတာပါဥစဉ်ပိုင်မှုဥစဉ်ဆိုင်မှုမပါပါဘူးပုဂ္ဂိုလ်ပိုင်ဆိုင်မှုအတွက်လှူတာမဟုတ်ခဲနဲ့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းကိုကျင့်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်ကျင့်ကြံနိုင်ကြပါသည်။မှဲ့ချင်ရင်မွေကင်းသံစသည်ဖြင့်အဲ့ဒီဘေးမှမကြောင်းမကြစိတ်ချလက်ချနဲ့တရားထုတ်နိုင်ပါသည်။အမိပြုတဲ့ဒီဘုံမိမ့်မှန်ကြီးကိုအကြောင်းခံပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ဖို့ရပါသည်ဆိုတဲ့စေတနာနဲ့ပြုလုပ်လူလန်းလိုက်တဲ့ဘိမ့်မှန်ကြီးပါ။ပုဂ္ဂိုလ်တဦးတယောက်အတွက်ထင်ပေါ်ကြော်ကြားခြင်းလို့ဟာဒီဆရာတော်ကတော့ဒီဘိမှန်ကြီးပိုင်တဲ့ဘုန်းကြီးပဲဆရာတော်ကြီးဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ဒီရွယ်ချက်တွေလည်းမပါဘူးတဲ့ဦးဇင်းတို့ကလည်းဒီဘိမှန်ကြီးငါပိုင်နေဆိုတဲ့အထဲမှာလည်းမှုံမှုံလေးတောင်မပါပါဘူးအဲ့တော့ကြောင့်မလို့ဘိမှန်အောက်ကနေနိဗ္ဗာန်ရောက်ပါစေဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်နဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တို့ကိုယ်ွယ်တဲ့ဂေါတမဘုရားရဲ့ခမည်းတော်သုတ္တရဏမင်းကြီးသုတ္တရဏမင်းကြီးဘုရင်ကြီးဆိုတော့နန်းတော်ကြီးဗိမာန်ကြီးအောက်မှာနေတာပေါ့အဲ့ဒီလိုဗိမာန်ကြီးနဲ့နန်းတော်ကြီးအောက်မှာနေပင်နေ냐တော်လဲပဲ
သုတ်တော်ဒနာမင်းကြီးကဗိမာန်ကြီးကိုအရသာမခံဘူးတဲ့သုတ်တော်ဒနာမင်းကြီးကနန်းတော်ကြီးအောက်မှာနေပြီးတော့လဲနန်းတော်ရဲ့အရေးအောက်မှာနန်းတော်အရသာကိုမခံစားပါဘူးလူတော့လူပဲတဲ့ပခုံးနဲ့ပဲကြခေါင်းပေါက်ပြီးတော့လူချင်းတူတယ်လူချင်းတူပြီးတော့သူကဘုန်းကံကြီးမားတဲ့လူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘယင်ကြီးဖြစ်တယ်ဘယင်ကြီးဖြစ်တော့ဘုံဗိမာန်ပြတ်တကြီးအောက်မှာစံစားနေရဂေါရမဘုရားမပွင့်ခင်တော့သုတ္တရဏဘယင်ကြီးကဂေါရမဘုရားမပွင့်ခင်တော့သုတ္တရဏမင်းကြီးကငါပဲငါပိုင်မဲ့ငါနိုင်ငံပဲငါဘုံကြီးပဲငါနန်းတော်ကြီးပဲငါမိဖုရားကြီးပဲငါယရဏာတိုက်ကြီးပဲငါစစ်တိဘောပါတွေပဲငါအတွက်အသက်အန္တရာယ်မှအသက်နဲ့လဲပြီးကာကွယ်ပြီးတဲ့စစ်ဘိုလ်တွေဘုံမှုတွေဘိုလ်ချုပ်တွေစေသားတွေစိန္ဒမြင့်ကြတိတွေရှိတယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့မာရေမာနရေလောဘရေဒေါသရေဒီနိုင်ငံကြီးကိုလာတိုက်မဲ့သူသူစစ်ချီပြီးတော့ပြန်တိုက်မှာယရနာတွေနဲ့ပဲဆိုရင်ယရနာတွေကိုဖြည့်စည်းမယ်မူမတ်တွေနဲ့တွေ့မဲ့ဆိုရင်မူမတ်တွေရဲ့လက်အုပ်ချီပြီးတော့ခေါင်းပြပြဝက်အောင်ပူဇော်တာအယူသေးပေးနေတာကိုသူကခံစားတယ်ဖယားမွေးငရသုတ္တရဏမင်းကြီးနော်ဘုံမိမှန်ပြတ်တအောင်မှာအဲ့ဒီမှာသွားတဏမာနဒိဋ္ဌိနဲ့နိုင်ငံတော်ကြီးကိုအုပ်ချုပ်နေတယ်မွေးလိုက်တဲ့သားကဘုရားဖြစ်သွားတဲ့အခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားတရားဟောလိုက်တော့သုတ္တရဏမင်းကြီးတကရွှေတော်မျိုးတော်တွေသောတာပတ္တိမဲ့သောတာပတ္တိဖို့သူတည်သွားပြီတရားဓမ္မတွေသောတာပတ္တိမဲ့သောတာပတ္တိဖို့သူတည်တယ်ဆိုတာလောကီအာယုန်ကာမဂုဏ်ကိုမဲ့မောတဲ့စိတ်တည်နေတာကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးတဲ့လောကီအာယုန်ကာမဂုဏ်ကိုကိုက်ခဲဆွဲထားတဲ့စိတ်မှလွတ်မြောက်သွားတာ။ဘာခေါ်လဲ?လောကီအာယုန်ကာမဂုဏ်ကိုကိုက်ခဲတဲ့စိတ်ရှိသေးလား?ဒါပြင်သုတ္တရဏမင်းကြီးအရေးအောက်မှာဗိမာန်အောက်မှာတော့မရှိဘူးလား?ဗိမာန်ရဲ့အရာသာကိုခံစားသေးလား?မခံစားတော့ဘူးတဲ့။ဗိမာန်ကြီးအောက်မှာအချံယံနဲ့ယရဏတဲ့ကြီးနဲ့မိဖုရားကြီးကလည်းမိရိတော်ဂေါရမီကလည်းယရနာရင်းနဲ့စိန်ပြည့်တည်နဲ့စိန်ဆွဲကျုပ်တည်ယရနာရင်းနဲ့ပေါ်ပြစိန်ရှင်ငွေကြောက်တံပရမယလည်းကျွတ်တော့မပိုင်တော့ဘာတွေမှလည်းပြောတတ်ဘူးအဲ့ဒီယရနာမျိုးစုံနဲ့အချံယံမျိုးစုံနဲ့ပါဝါမျိုးစုံနဲ့အဲ့ဒီလိုလက်နဲ့တည်းချံယံနဲ့အယံတတ်မျိုးစုံနဲ့ဆန်စားပြီးတော့ငါဆန်စားတယ်ငါမှဆန်စားနိုင်တယ်ငါအတိုင်းပြည်ကြီးငါနိုင်ငံကြီးငါပိုင်းနဲ့ငါဘရင်ကြီးဆိုပြီးမမနာတက်မနေဘူးလားသောတော်ရဏမင်းကြီးဖျားမပွင့်ငရမတက်ဘူးလားဖျားပွင့်ပြီးတော့တက်သေးလားတို့မန္တလေးရပုဂ္ဂိုလ်တွေရောတိုက်ကြီးရကိုင်းကြီးဘုံကြီးဗိမာန်ကြီးနဲ့တိုက်ကြီးအောက်မှာနေတော့လောကီအာယုန်ကာမဂုဏ်ကိုတတ်မဲ့ပြီးနေသလားစွန့်လွတ်ပြီးနေသလားနော်ဗိမာန်အောက်မှာနိဗ္ဗာန်ရောက်ဖို့လိုတယ်သုတ္တရဏမင်းကြီးဗိမာန်အောက်မှာနေပြီးတော့ဗိမာန်ကြီးကိုတွေ့ဖက်ထားသေးလားတိုင်းပြည်ကြီးကိုတွေ့ဖက်သေးလားမထွက်တော့ပါဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဟိနောကာမောပုတ္တဇဏီကောအနာတ္တိယောအနာတ္တတန်ဤတော့ဒီလောကီအာယုန်ကာမဂုဏ်တွေဟာအရင်တော့တော့အဟုတ်ကြီးထင်နေတာတဲ့သုတ္တရဏမင်းကြီးငါငါနဲ့ငါကိုကြီးငါခန္ဓာကြီးငါဘယင်ကြီးဆိုတဲ့မာမနာကလည်းကြီးလိုက်တာတဲ့ငါယရဏတဲ့ကြီးငါဘာနာတဲ့ကြီးငါပိုင်နေဆိုပြီးတော့လည်းဝမ်းမြောက်ပြီးတော့မန်တက်နေတယ်တဲ့ငါမှတိုင်းသူပြည်သားတွေအများကြီးပဲအချမ်းရံနေနဲ့စစ်တီဘောဘာဒီနဲ့ငါပိုင်နေငါအာနာငါအမိပေးခံရတယ်ဆိုတော့တန်ခါငါနဲ့သူ့ကိုယ်သူကျေနပ်မနေဘူးလားအခုသောတော်ရဏဘင်းကြီးသောတာပတ္တိဖို့လဲတည်သွားရောငါလို့ဆွဲသေးလားဗိမာန်အောက်မှာနိဗ္ဗာန်ရောက်မသွားဘူးလားခမရတော်ရောက်ပြီလားနောက်မှာပေါ့ဗျာလောလောဆယ်တော့မရောက်နိုင်သေးဘူးဟုတ်ပြီနော်ပခုံးတစ်ပဲကြာခေါင်းပေါက်တဲ့လူပါပဲတဲ့သို့တော်လည်းပဲမခံစားပါဘူးဘလို့မခံစားတာလေအခုဒီမှာဗိမာန်ကြီးရှိတယ်ဓမ္မယုံကြီးဦးဇင်းအခုမနေ့ကတော့ရန်ကုန်မှာအခုလိုဓမ္မဗိမာန်ကြီးလူရည်သက်ချအခုလိုပဲအရာရှိတွေဂုံတိရှိပုဂ္ဂိုလ်တွေအများကြီးလာဆရာတော်သမတော်များလည်းပြင်ဖိတ်တယ်တရားဓမ္မတွေလည်းကြည်ညိုအပ်ပူဇော်ရတဲ့ဆရာတော်များပြင်ဖိတ်ပြီးပါဆိုတော့ဦးဇင်းလည်းပြင်ဖိတ်ပြီးတယ်ဦးဇင်းကြားပါတယ်အချိန်တူတူလေးနဲ့ဒီလိုရိတ်သာကြီးဖြစ်တာအံဩပါတယ်ချီးမွမ်းပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ဦးစင်ကြားပါတယ်သို့တော်လည်းဦးစင်မခံစားဘူးပြောတာကတော့မှန်ပါဖျားလို့တော့ရှောက်လိုက်တယ်မခံစားဘူး
Bhaiman aukma nibhine bhaiman ku khanza di la. Khanza ku khanza ro ba bhi dhle. Bhaama bhi yura. Ako zura udhru dhamma yunji shi dhe. Dima dhamma yunji mi niya. Dhamma yunji ya ba bhiole ko. Dhamma yunji ya ko ba bhiole. Tuba tu yam ni ula. Yam ni. Nga sika da nga dhamma yunji lu sika maso suwe ula. So suwe de lu mashin dhamma yunji bai me lu shi la. Hobi, dami uzin piano mubai dama yuni bai na badi la. Bau aido uzin wa belu niale, ede lu niale, belu niale. Bawa tanah ada syama, ede lu we niara wa, ede lu mau pene, ini ni, una lu bayi mamba ni so ino yuwi, apa itu abile? Yuwi, yu lu biara, bawa yuwi bayi biom. Aku rodi dua abi. Miasi ne asinai caija kama, caija asinai le dua tu di ni dah, dua tu di ni dia di bayi manji bu, ah bayi manji bu, ngah bayi manji bu, ngah belu panjuan ye, ayu suai tuan bayi maye ayah dah bumbu khanzar ni, tapi bayi maye ayah dah khanzar lo ya la suro, ko atene ko bawe, ememen ni dulu bawe, ememen ni depo ko, ememen sama caija kari shooting urin ni niar dulu ememen de. Ayah le, noyo tu, emem dia ada di kari, feeling gurih sih dila, masih doa bu, tapi emem ni zinuar, dekai payne, dekai sayne lu, dekai sih lu suai matahula, ada lese be, ayah nuro sih dila, putihnari dekuma mahu bu, ada itu aja, lorna mini, toda badi me, toda badi, posuraga, nganga lu suai de, teiti piogara, tapi ne, ngapa ini, ngapa ngakana gube sura. Aswaya dhethi naisetya mi lao ni la, ma lao ni mi dao di la, mi ma dao da naipa ma ve, tata ji naipa ma ho pa ure. Ayo ne daisai ne khama, daisai ne ayo ngu ahmi biu bi do, dhethi mi dho da mi lo ba mi dao bi so yin sinye re re. Ayo ne daisai no lewe, daisai ne ayo mo ma ma soe lambu, ma kai khebu, ma baundi mu ma se sambu zo, to ayo mo ma lao juan ne mi ma dao lao no ure, mi ma dao lao no de jau nyingya ne. Ayat orang ramai, doa orang ramai ni, bayi ni juga ramah, doa badi mac, doa badi pu, bayi mac, awam ni bayi, yobi dini le suyun, doa ramaiyong alusi ni le kuat dia naja le perisa dia le, ini awam, bayi mac ni awam, kaya kama guni ni, tuh pe kaya suai matawe ni, bayi pi mac pukul ramah, aman di lu sunat doa bi suyun, doa suai kaya thalu ya le. Suedan ma jai dalao. Suedan ma jai dalao. Udin yang ma dauta miyudaru dauta din dinu. No chanare tathe le miyan niyao. En yao to daka yi da buru ayin le to da bido ayin piyare. Daka yi du mo gaya buru ayin le to du miya ayin ni. Da yi di ayin bai ne lu shi la tu. Kaya bane le amye bai ne po gu shi la. Amye sai ne po gu mishi wu de. Amye bai ne lu suedan yin suede po gu ma da liin. Koya le kama langjuanya wade, dekatan jaro, payne subido, ngapa ini ngabelu suede segeli, kangkunglu cuk doabi, teh doabi su suede si mesin suede ya si di la. Ada mesti kena suede ada di, di depan nama pada la, ma pada naine suede itu, pada metimbi suede ni demya, teh ija langjuanya wade, ni ija bi langjuan. Dekatan mari aku tiada le bi taji, bawa bawa mian zaga. Bayang ni de, bayang ni biar de, bayang dah tu biar de, macam pihak ni lah, pihak ni lu beli ya lah, pihak dah beli de, pihak ni semua, ah ngah bayi mama, ngah nanoji belu, soal ke de hari si de lah, solo ke ya lah bayi de, tapi payah saya ni sura, kosika, kos soal itu de bawa mama mudi bade de, soal de segala ya, pihak bi biar bi cuk doa bi soin, soal dia saya macam si, soal kahana si de lah. Oh, ada jamu lo dua orang nama ni, dehi ngasure aswe, piuk dua le kajar, bayi ma awmaro niwane de, tu sekelia bayi ma ye awmane bine, bayi ma ye ayatau makanda bine, niwa ye ayatau kanda ni de, dekara mari ayu majuza dingula, juza no, ayu majuza bine ngai ini bine ngai bayi me ngai yeranari belu suedo. Sesi buah di tetehi di om suai gaya gula, suai dua repokur di suai dalam turu bisiri bawa dala, bawa bawa gula, turu
soe thare pisi dia, aima thake bido, ari aine, ari yadnau share pokuara, miji de tua miolai dawabe. Apa deh ni lah? Soe lo soe jara be, dimasi de pokuara mau soe jau lah. Soe rabe, ngau ngai ngada ngami ngabi si, ailu soe rabe de, si si pokuari le soe ni rabe de. Siapa pokuri, soalnya pokuri, aku dekat nama dia jiro. Siapa soalnya pokuri si dia? Soalnya dari apa? Soal itu bawa ya lah. Maba aku babi lu soal ni jadi le. Maba apa maba lagi? Soal ni resul apa? Siapa mana? Eh, hari lu ber, tu dole ber, tu dole na mini ha, bayinji si biro, anasi ji, jalan apa ini bayinji? Hari lu, piannya masih dia bayinji dong ma. Bayiman awman ni bine, bayiman ni yernari ku makhanza bine, mepu ni bangku khanza ni bade. Agai mepu ni bangha, cini besuin, tiba ku dilu ni mamo hurre. Arya ni bido tersenyeng tersenyeng, bayiman awman ni bine, tudorana menyitia adolida, toda badi mega ni bido teragami medo piangwa piangmi, tersenye tersen, mienye ni bang yada khanza mduaula. Ni jaga lo paman ni dale, bayiman awma wabe, bayiman awma ni biro bayiman gu makhanzabe ni, ni bangu khanzani wale. Daragami mesra, kama raga, biabara doza, ajanza gu beli dale. Tu kama raga, biabara doza, ajanza gu beli do. Tu kama raga, biabara ajanza jau, ni sede, langjuane mi madau do, bule ari mi ajanza di dua dale ni bang. Kami ada ayam loja ya lah, mino mino, ngasui tharari, ngalau tharari, ngapai ni sura, nganau amye baye lah, kusui dulu, holu lah, sebano, ayo ini awmani de, bihmani awmani bine, mimisi kelia begu awmju niam, nebangu awmju amala, dadmi di awmju mala, nebangu awmju mala, yeranari awmju mala, ego aku mibo. Yuzan cahit lau, suezan cahit lau, suez, suez lo bawa la, bawa dua le suro, ubadan bawa le, yernari bawa la, ubadan bawa la. Udunu yang odak tu ida lama, aku terheji bo, dekama aji suezan ni topi lume sobiro, cawjeh indahine malubi bu, tu dua le kajaro, dadmi dia, dona indahine, ye lezon la lezon sobiro, sondor, dona le biro, suezan ni topi amu koy me sobiro. Mikan di dalamnya, tu, sudi dapun, sudi dalam pun lepun, sudi jauh ni mah, mio dekang jauh ni deh. Dekara kemari, hari mio baru mui tera si lah. Masih bahu deh, kau bahu mule dapat deh. Hari sudi jauh di dalamnya, mio dia baru apa di dalam. Hari sudi ku siaga deh, no, dekama ipi berdua ulah. Ku siaga sudi ka, ku nak berdua dala, telai sampai dua lah. Tadi tano, apa dia sura? Bayiman, awman, nebiman, melayu punya. No, kiri dana, bau ni lusin, bau ni mesti apa dia? No, jauh le wang suai bi mau biar. Ku suai rari, tu kuma mau baraku, mau suai bane. Suai lumia rari, ku suai macam ni, langjuan amari. Langjuan yang ni mau, tiada orang ubah rana bisia, bawa suai biro, bawa dua yar es, ada bawa kali, zadiya, belu dia le sura. Ku ayun kama gongu, tuheda kada, tuhelungka londa des, sizen ajau. Si visa jauh, tu ada kata dia, mio jipi dua le, dati jipi dua la, mio jipi dua la, nada nada mio jipi dua la, mio jipi dua la, mio sura bah mio wale, telai sam mio, lubuan ni beya wale, suelu mabarari ko, suemi de amaj jauh, tu amaj ni sedar tang, kubai piang kanya wale, agulu berdek tu ida lama sura, bobi mah biasa jita jine rajine nebi me. Tu ye sehingga mungkin terdaria, suajau ni dua suara. Aye awam agli dari bau ni lo, dia lo ubatan suai biro, tu ubatan suai dia bawa. Kuwei biang kanya lah ni. Suiku suai lo, suiye ubatan ku suai lo, suai dia ubatan ye ayam bawa ya. Ya dia bawa ka tu ada kada de, si dana visa jang tu ada kada de, mio pi de. Aku lo tu dora na mini ka, nengan ni lem suai lo bu. Kayung kama kumle masuk rabu, yeranale masuk rabu, mumbar bubari le masuk rabu, senda minda jile masuk rabu. Enne, ari asuai jigo, dudia aje insolai biano, daragami me kuda biami,
Now the car said let me choose our adolida, Bayman, Oma, Anari Bawari, Shani Allah, the Yashani Allah. Achanangani go Lujinala, the Yahu Lujinala. Sholar and not the medium Allah by them, amuse the media go Shani Allah, the Yashani Allah. Pay Oma Shani Ale, Bayman, Oma Shani, Dodagar and Malia, Bayman, Oma Bari Shani. Shajabo, Baratin Shajabo, Hobila. Barretin Shaja, Swaja, Duale, Swede, Guale, Swede, Puaju, Miailu, Miai, Miai, Sainai, who in Alessa, who the Gales, who the Gamas, who is the Tialess, where Diana Giales, Ago Swaja, Sien Ale Swedave, the two Swenero Swedave, Swede Miari, Sweden of Bawaela, Mabara Gum Swebu, Hobino, Akuro, Nauzon, Dodorana, Mini, Ada Gido, Yogari, Pizido. The long mama matana, I mean a yoga in this a bee. Yoga in a bintan is a dog. Daro pite, miaso of ya. Nanda mati, miro pite, yaula. Daji galep ya, da ange galep. Yahana, migale, yahana, jetti mishula. Kamaru da media, yahana di pigona. Yahana ramapu, lunari pibi, bangao, bangao, dualia, bangao. See, was it out of was it? Do I mean, do I and she never done in Nanganazi on the Doi Buzakarobi? They never that Bian Lavikun and Bian that you will be of Yamidia, Momina. E. I don't got a mari. Jetty Mingla, she laid a payman, Alma, neighbor, young in Yard. Yaso Viagal and neighbor, who young in there, payman, Alma. Dang a bit and Nanda, Matigal and neighbor, whom you need there. Me bit a Yaula, Matigal and neighbor, whom you need there. A pibite, though Dorana, Miniale, Anagami, Poma, Neban Dinide, Bayman, Alma, Neban, Yoni Javare, Do the Garamari, Shuri, Muri, Bayman, Alma, Sidi, Bejan Yonile. No, Loyen Loba, Maluin Doda, Maginado, Shashido, Tanwara, Mana, Piazima, Jado, Doga, Buguero, Doga, Midi, Dobido, Taboale, Doluma, be the Voile, Doluma, be Canas, and Midi, Dobido. Dakana mido, dakana biyega, dakana mido, dakana biyega. Da balau jawila, jidalu jawila. Tapi, dakana mari mido de buane mide jane beha jani bilah. Aku je ini misu de kana mido ne kana ada jigo. Allah khan de bawa de de panida aku de di amya de bula. Sanse ame. Adi lo ne do dorana minji ade dan bide kajana miaswa biana. Kamatang bing bing ni, nausung tu dorang ramai ni, TV pun bau minsan yang macam ni, we, arah dapat bodi tu, ni bangku memang bodi tu, bayi mana, awak mana bayar wala, saya kata malah bayi ni lah, ni bang, jauh ni bang, kau ni bang, jalan hari bang, lomah ni bang, ni ada teri lah bayi ni lah, bayi ni lah mana ni bang, yau dua biji tu, dorang mana ni bayar dulu le. ยาวเชียงยาวปุ๊บลูกเชียงอะไรลูกจ้าวฮอบีเนาะลูกเชียงลูกยังยาวเชียงยาวจ้าวอะไรไหมลูกเชียงอะไรมาลูกดอลลูส่งตัวยังบาปเชียงไหมเนี่ยในบ้านยาวไหมในบ้านสุราอัลลูอาลุงก็ส่งลูกจ้าฮอบีเนาะในบ้านสุราแต่ตาจีมหัวบาบูเร่กูมีอุทาเร่สวยทาราดีอาลุงอันทอลีจ้าวไอ้เราจะการอะไรอัลลูเชียงเนี่ยเลยโอ้งาดูเลยใบมาเอามาในบ้านยาวพูดเลย Yerana on the Bayma, Alma, Tiajin, Nebogri, Neban, Yapo, Dru Jare, Jane, Maysuidi, Gule, Neban, Yosijin, Pekore, Tabino, Via, Neban, Vero Yama, Lelu, me, Tagaramari, Chachim Yachimula, Yachin, Neban, Chachin Yachin, and a Neban Sura, Chachin Yalu, Yare, Neban Sura, Shibare, Arabe, Neban, Lelu, me, Tagaramari, Aku. Tanakali bamba bido yarana muzo si chebi tanakali bamba amuida narine si chehare kamyaruya Allah banshin khana jiya yoga arine nisede dadeido yaulay me Aku diyan are pokuri dadeid liyongta de acheino maya hula Yaude karo kamyaruya lebima swerare saibiyya jine kulu shiyin liyongta de bintane uiranari nyinyan vadala Nyinyanu Tapi jaranari si jarai kanajiya bahalau datale. Dede ti aw mana isapula?
ตีเด็ดที่เอาตาบีนี่เสียดาวเขมรัวตีเด็ดที่เชื่อมลูกล่ะไม่ยากไหมเขาบีนอ่ะกูกูกูยุยอาเจนาบีอโลไลอาใจบีบียุยอาเนี่ยที่ยูจีอาเดนี่จ้าเราโกบียนบีโรอาณาบีโรเต็ดเต็ดตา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 สีเดล่ะมาชิมาซังลาบียนบีเด็กกินซะ ตัวจ้าลาบยามีสูบกินซะตัวจ้าตีบยามีกินซะกินซะเนี่ยสิจูตีรู้เนี่ยกินซะเนี่ยสิจูตีรู้เนี่ยลงเจ้ากันเนี่ยด้านนี้ไม่บัวซะตีอ่ะคุยกันตัวตรงเจ้าวินิจฉัยบาลเลี้ยงไม่มีอะไรเราพิโอนี่เขาบีโน่ลาวาตัวจ้ามัวรีอุซีบีโร่มามานาดีเต็ดสารีเบียมีด่าดีอะไรเบียร์ล็อกกับบาลานัดดีเลยมาสาวสาวดอกบุ๋นยาดีบุรีพาวบียงยอกับบียารีทูบีโอแต่ด้านนี้ตัว ไอ้ดูตัวเรียจารีอะมีบาลเองอาบาลเองยี่บาลเองอาบาลเองตัวเด็กงาเด็กตัวใหญ่เนี่ยสัญญาระบาดไปมาเอาการเนี่ยไปดูกิเลสอะไรเปล่าหนิดาเนี่ยนี่มันไม่เอาพูดไอ้เราจะการมาเรียกูเดียร์น่าเรียกพี่ตาจีบลาวเบียดียูจีโกจุยจุยมุ่งไปบลาวเบียยูยาบลาวเบียเซียงเซียงอะไรเซียงขายอะไรยูจีกันเดียร์น้าสูงเนี่ยใจอามนาเวเนี่ยเยเยเซเซลาลาบาบา กระดิ่งออกมาตาบาลีเมย์ไอ้ลูกตาด่านเนี่ยกูเดียร์น่าเรียกพวกนี้มาจังหวะอุล่ะเจ้าเนี่ยกำลังอาตังบูชีเจสุเดบานาได้เท่ากับโทรลาบิลียนบอมยาจวนเนี่ยเอาทายยิงยังบ้ามละอะไรบิลียนบอมยาจวนเนี่ยกบ้าปิญญาเสียงบาร์กูดีขอบิดอกกูรู้ยิงยังบ้ามละช่วยเรื่องมิวเรียกเจ้าเนี่ยสุบิช่วยเจ้ามิวเรียกขอบิดอกไว้มีเรื่องมุกดอกยิงยังบ้ามละ อันนั้นเจ็ดเดียสิเดไปมันยี่บ่มันนี่เดตเทจีตียองตาเด็กกับไปมันยี่อายาดาวขันซาลุยาดีละไปมันเอามามีดาวนี่นะในบ้านเราไม่เอาผู้อเมริกาเจ้าบ่าวอเมริกาเจ้าบ่าวเนี่ยอ่อนีบีเกว่าอีบาร์ดซาซาเนี่ยอว่าบีแต่การมาเรื่องอะไรบาบิลูออร่าเลยตาดนาเนี่ยจอมีลูกีบีตาดนาจอมีบีอายุน่าจะเก่าเก่าไล่ลูกอายุสามปีอาจิมสิบาดีแต่การมาเรื่องเดจินเซียนลูกบีละ ตีร้องมาตีอยู่ล่ะตีมาเนาะไม่ไหนพูดรู้ดีล่ะมันไหนแค่เนี้ยเอามาเลยเว้ยอะไรลูกตีอย่างตัดเด็กเฉยมาตีร้ารู้ชีเมสีเอร่ามาชีในบ้านมาเว้ยเขาบีเนาะปีสุบันใจใส่ลูกมีดาวามีอายุเนี่ยตีเด็กขามามีมาดาวเป็นเนี่ยมีโชคในเราบ้าก็เลยในบ้านอะกูขมยารู้ตอนนี้ตีเด็กขามา ฮาริขานาโกยมัตติเตียงตัดดอมเอเยเลมวยอาซาเลมวยเอาซีจิมไปช่วยสุเสนเนี่ยพลาวเปว่ายูมีเก๋เก๋นาซุตีมีกูอันดูไหนนี่ล่ะอิงลามากาลูอเมริกามากาลูเบดวาดวานาซุมยาโรบาบูสุรุชงบียาอะไรเจ้าช่วยมิวเนี่ยเลยบ้านมียาโรบูกูไซเนไปเนี่ยสุดเลยยารนาดีเลยกงช่วยวีไอมาทากเอวีอะไรยารนาเนี่ยอะไรเอชาเรบกว่าไอโมวาเซียวี มีดอยู่เรียกว่าพี่เราหน้าสงหน้ามีกูเนี่ยพี่อาพี่เนี่ยชาเลียพี่อะไรเช่นมาบาชีดีเลยอันนี้ดาราอีชีดีละงามะงามะสุราอีชีดีละป้ามะมาโมกพี่อามาดีเบ้พอบีละพี่อาจ้าไม่ฮาดีเบ้อะไรลูกเสียสิบกุรีพี่อาตัวเราคนหน้าโน้ปกุรีก็จีจีบีโร่โอ้บลาวเบ้ไปไหมบลาวเบ้ใส่ไหมบลาวเบ้กงสิจีหน้าสงหน้าพี่อาจ้าระบาเบ้ กูเดี๋ยวมาเที่ยวไปดูใต้ไปดูยังขยันระบาดเว้ยมีจีอันมีขยันระบาดเว้ยบ่าวสุดระบาดเว้ยอะไรลูกพี่ทุกจ้าวะไปมาเอามาเนี่ยไปดูนี่บ้านยาวผู้อดเว้ยน้องจูซ่าอัดทุกจ้าวะไอ้ลูกจูซ่าอัดทุกจ้าวะลูกพี่เราเดินสุดเราไม่เจ้าอุล่ะแต่การมาเรื่องเดินล่ะเจ้ามาเนี่ยโคตรเดินมาเนี่ยสุดเบลดวามเลยเบลูพี่มาเลสุยวิดาค่ะอันนั้นเป็นลูกพี่จ้าวะดีเขาบีละตีเบลล์ อ่ะเบบิลล์บีเสียชาเนี่ยไม่เคยไม่ยินยี่สิบปีเราในบางวัยเนี่ยพี่จ้าวดีไอ้ลูกพี่นายมูลเลยไอ้เราจะการมาดีอุดมตรีไปเลยบาร์เลยเดี๋ยวเจ้าเสียก่อนเนี่ยส่วนเดี๋ยวพวกเนี้ยลูกเด็กเขาก็ไปทำงานจะไปวิ่งตรงเนี่ยยันนี่รู้ละเอ้เดี๋ยวเราจะเนี่ยข้าจะหาหน้าอีจ่าเลยเจ้าเด้เดี๋ยวการมาดีบาร์เดียร์อะไรเจ้าเด้ออ๋อเวลาทำไมเราไม่เจ้าสิที่บัวเรนเตล่ะ พวกเจ้าว่าดีเจ้าดีไม่เจ้าเอาไปไม่เจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยนี่ละไปเจ้าดูล่วงยงล่าสุดไม่ยอมไปขันเนี่ยน้องมันน้องยาวไปไอ้ไอ้เราจะการมาดีอีตาเลยอะไรพวกอยู่เต็มเสียรว่าไม่ใช่บาบูเลยเอาก็ทะเลว่าพบยันเนี่ยเด็กก็วันนั้นเลยด้วยอะไรข้ามาเสียดีโทษามีที่ที่มีที่ท่าเจ้าด่าที่ที่โทษามีที่เจ้าด่าพวกนี้อาชีพอะไรก็บอกเราด่าละ
Aku lelaki bawa phau biar nala, phau ni ane izah dala, tu bawa tu je dala. Tapi tiada kali, tapi phau ni dalo dia la, kau uji dalo dia la. Tapi phau ni bahasa ini le. Hobi no? Eh, ada masai ni bawa gelai ni kau bisa objek no? Adi bawa mahuk doa ubi ya. Ini ada jauh tu mialah tanai jual ini malai, kulai tanai jual ini malai. Dudu be tu mialah tanai si jeng, kulai tanai si jeng jual jara be. Adi jara ini di phau ni jauh bawa sura jari ya, bapilu dia biar ni dale, lu mien. Takar amari jauh de sura segu suanu bi dah, balu dale. Hoda dah loga ramai sedan yada naga beri adoga wirasan kima ida mula mudam. Arya tu loga unu ya sedi. Loga rane tuju awat isi do sedan yada naga beri mudong lohu de. Adoga suy ni lemsi wirasan jangnya ni lemsi. Kima bi lemsi bu de. Kamiaru aku ni gay di mesuy jauh lama jauh la. Masuy mula. Dong loh ni leme. Aida takar amari ngah suy dale yeranaga tiada di mabau. Ngah pai ne ini suri muri galah ngah tiada di mabau ngah suri ngah musura madikin alu dosa ni da chandare sihir sura madikin time thua ni jara tetehi le tiro amali be sihda le tiro amali oja abi ajaro kue guara si dila asenan ni nari min nari si dila amali lo jawa amali kejawa min nau ziva lo dong si do eh adi achei mar eh hari dalewa phobia ne doga ugi ne tuide kama Lima kan ini dah dah, tetapi ya, yogi pujian lu deh loba abisah. No, dua mana dah ne abisah ne miasa piaga. Tu kuku deh piaga pide ambuiga. Abisah dua mana dah winia. Jagaan mari, tujuan dia lima buah mesui siapunai. Buah mesui maca balade abisah ne dua mana dah siuda kuabi dua ma. Ngah piaga pide tujuan dia lima buah wah. Ada balai sui ini abisah sura. Tetapi ya, canda ya, kau yang lujina, domna dasura, luya, maya lu, dano lu pi dah. Tapi tiada kerja tu, tiang tu deh yoga jima biasa mula, biasa lu, daya de, tetapi ni lu down dah de maya lu sini la canda la, dano lu masih ni mula. Ada apa isa domna dah, kami ada sikit masih de. Jangan hari shooting gurri, abuar canda tapi ni, ni lu ini macam mige ji, yang ge ji si barai biar, ni zaman aje dah lau. Bobo, Baba, Chao Chao, Chichi, Tudu, Lala, Nija, Zama, Lulu, Lala, Chaitala, Lula, Bhi, Gavapa, Zama, Hode, De, Zama, Naikla, De, De, Zama, Dari, Zamiri, Miri, Ne, Abiyokhi, Tva, Zama, Mimi, Duya, Nalo, Ine, Maro, Yange, Jito, Padwa, Vabhi, Tandi, Alla, Jalo, Dime, Dame, Chengjaro, Ari, Yani, Mitao, Bhi, Amali, Loja, Vang, Bula, Ye, Launla, Ine, Obhi, Ara, Bha, Mitao, Nirale, Dethi, Ne, Dhoda, Lobari, Kanira, Wira nari tanah gum ni bula, gum ni biru, tekanan mari lebih la. Eh, arah zaman tu dengan, wajin tu ni, thamin juga bi koyak dalam aku, kami ada madegan, nello ini mah gay ni de, adi loba doa, abisah doa aku, soenau biru ari, ludiya susu de solusi, su di dani thamana nawa mana, nawa deka nala mana aula, eh, ayla do ayosa biya mahu, alagaro biya. Ara aku hati ingat jangan, hati ingat jangan itu. Tiada kerja, hati bukan dah dalam aku madanya kuda dah, hobi lah. Hari uji mendingin hati ingat. Doa wujudnya simpan pelajin, tahu me loba doa, foto cina. Doa wujudnya miabi do foto dah. Ayo miabi foto biro. Anak-anak kematang, lo, nak kematang, yuk kematang ni. Siapa pide lucu biji ni, si agu tu siku. Tikan sunlo biro. Now mesej kah si gili dah jigo sahaja mesej, si jiga agu dosai, tu agu dosai lalu lobi lode sego malai yor bu, layoin nasi tena, si jiga lalu cina tena, nasi jiga lalu cina tena, si sema tena agu doawi, ada pelajar tu mau biar jen si lalu cina tena agu, lalu cina tena ada lalu lay biro layoin malu doa bende, layo lalu lomu ko dikhan biro sunlo biro, si lalu cina sego now mesej ni siuduare kajaro. Nasi nasi dia kan, mesej dia orang tenaga lu yadi lah. Perniagaan tu buat biar mahu doa ulah. Biene biene mara mara so, megudulah tenaga ni lah. Kuja boh biar, kuja macet lau, niza macet lau, diro pawai me. Tapi ini dia jane so biro malajin le nilu ya wara, abila nilu ya rabo. Eh yara bayar, diro amali amali ya lai me. Aida uzeno di dia sura mesra biar kat di kami je amir. Dia biar lepok awak dia jinnya yogi, atheng dia lugu sosial media, atheng dia ha,
ဘရင်သားလေးသမီးလေးလေးဘက်သားရွယ်နားမလဲတဲ့ကလေးတွေနေစောက်ရှောက်ရတယ်တဲ့အကယ်၍ဒီကလေးတွေကဒုတ်ဒုတ်ဒုဆောက်အိုးကြံခွဲတွေမြုံပြီးဟေဆိုရင်အထင်းတရာဘဲဘဲလက်နဲ့ကလေးကောင်းကန်ညာဘက်လက်ညို့ကိုွေးပြီးတော့သွေးနေတဲ့ကွာဆွဲထုတ်ရမယ်ဒကာဓမ္မတွေသွေးနေတဲ့ကွာဆွဲထုတ်တော့တက်တာလားစင်းရဲလားဒါရင်မြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုပြုတာနှိမ့်ဆက်တာမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ပြုတင်ကပြုရပါမယ်အဲ့တော့ခမရတော့ကကလေးတွေလိုပဲဘာမှမသိဘယ်ဘွားလာကမှမသိဘယ်လိုပြုတဲ့ကာဏီနဲ့တို့ဘယ်ဘွားဘယ်လိုခံမှလည်းမသိဒိဋ္ဌိနဲ့တဏှာနဲ့တူတဲ့အူကြံွက်တွေဒုဒုဒုဆတွေမြူထားတယ်အဲ့ဒါကိုဦးစင်းတော့အထိမ့်တယ်နဲ့တူတော့အဲ့ဒါကိုသွေးနဲ့တကွဆွဲထုတ်တာမနှိမ့်ဆက်ပါဘူးတဲ့ပြုတင်နဲ့အလုပ်ပြုလိုက်တာပါအဲ့ဒါမှဆွဲထုတ်မခံရင်လို့မလာကြည့်ဘူးဆိုလဲနေဘောတနေ့ဒိဋ္ဌိနဲ့ဒေါသကတဘွားပြီးတဘွားလိုက်မနှိမ့်ဆက်ဘူးလားအေးအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ကသေတာတော့ရှိမယ်ဆင်းရဲတာမရှိဘူးတဲ့ဆင်းရဲတယ်ဆိုတာဒိဋ္ဌိဒေါသမိလောင်တာအခုတော့ဆယ်ရက်စကားမှလာကြည့်ရင်သေတာတော့ရှိမယ်ဆင်းရဲတာမရှိဘူးသေအောင်တတ်လေချမ်းသာလေဦးဇင်းယောဂီကဘယ်နှယောက်သေးသေးအော်ဟဲ့ညင်းယူပြီးသေတာမရှိဘူးပုတ်ပွားတောင်တင်းအယောင်ထွက်အနှံ့ပြတ်တာမရှိဘူးရေခဲဘုံနဲ့ရေခဲတိုက်တဲ့အထားဘယ်တော့မှတောင်တင်းမှုမရှိဘူးတယောက်တလေမဟုတ်ဘူးယောဂီတိုင်းပဲအဲ့တော့ဗိမာန်အောက်ကနေပြီးတော့အခုဒီမှာလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအိမ်ကြီးတွေကအကြီးကြီးတွေဆိုဗိမာန်ကြီးနဲ့မတူဘူးလားဗိမာန်အောက်ကနေပြီးတော့ဘယ်ရောက်ရမလဲအေးဒါကတိုက်တွန်းပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဗိမာန်ဆောက်တဲ့အလူတကာဓမ္မတွေမိမိတို့လည်းဗိမာန်အောက်ကနေပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ဖို့ကြိုးစားနိုင်ကြပါစေအလူတကာတွေကလည်းအဲ့ဒီစေတနာနဲ့ဒီဓမ္မယုံကြည်ဆောက်ပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီဗိမာန်ကြီးတိဆောက်ပေးတာလည်းဖြစ်ပါတယ်တရားနာကြောက်လာတဲ့အဘိဓါပေါင်းတွေကိုလည်းသူတို့ကမပြောဘဲနဲ့ဒီဆန္ဒတွေရှိပါတယ်တဲ့မိကောင်းရွှေကောင်းချမ်းသာတဲ့တရားဓမ္မတွေစည်တဲ့တရားဓမ္မတွေလည်းမိမိတို့မိယာဗိမာန်အောက်ကနေပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ပါစေဆိုတဲ့အကြောင်းအထောက်ပံ့ဖြစ်ရန်အတွက်ယရနာအောင်သိတိဓမ္မယုံကြီးကိုစေတနာသုံးတန်ပြတ်ထမ်းပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းသရာကောင်းနဲ့လှူဒန်းတဲ့မိသားစုပေါင်းအဘိဓါပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့သည်ဗိမာန်အောက်ကနေပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအကျဉ်းကောင်းကျင့်နိုင်ကြပြီလင်အာသင်္ကရတနိဗ္ဗာန်ရွှေပြည်မြတ်သူရလွယ်ရောက်လွယ်မြင်မောပြီလွယ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း